Handloom Training Center Ulukanchi, hi-i chober Bhut Bangla kedo adim cheplangdet. Karamsing Hanse Nipho Lohem nangcheleledet. Nijang Karbi Anglong number 2 Amrit MAC constituency kaparlo Ulukunchi along kedo Handloom Training Center hi-i chober kedo adim mate Bhut Bangla cheplangtanglo. Labangso akephir kethak Handloom Training Center ke amo kevangvenei isi government aseke kebi ahemlo. Labangso seke kebi ahem along ajat ajaton ta ave. Non kedo atherang tame tibit kecho dorde ahin pahin tanlang. Lapen asai hem anta kedo me athai kali anpin. Kephir kethak aseke kebi adim pura kacharlidun atum tame asai hem dongdam ut-esi satlang apor ahut tebok terai amonit atum aphan vangrumsi aningkanvang tame lapusonsi dobomlo. Pherangke atum kamhumri dam apor ahut hadak kedo kethak ahem ave, phe pen chekoinot set tame kejun alang connection pipe atheke asai hem along kedo saiphu atum dodedet pen ajok non lapuson anpinlo lapen non kedobom instructor Mahendra Barua lapen Guwahati Kamrup a-district pen labangso instructor ke chiklo ejon pen ke-ongnei nipho ansi nangdochot. Atheke hadak quarter pu ajat ave lapen dochit ta Bhut Bangla saide. Non lapuson apor ahut Handloom and Textile KAAC EM Madhuram Lekthe lapen EMD Ulfi Maslai atum cherapetpe kopi asai dengji lake akamsi theklongpo. পাছত কৰিম বুলি কৈছে। আপুনি ইয়াত জইনিং কৰাটো কেইবছৰ হ'ল? মোৰ 2 বছৰ হৈ গ'ল। 2 বছৰ হৈ গ'ল। আপুনি অহাৰ পৰা তেনেকৈ আছে, আগতো তেনেকৈ আছে, কি ক'ব? নহয়, নহয়, এতিয়া অহাৰ পৰা, মইতো অহাৰ পিছৰ পৰা অফিচটো তেনেকুৱাই হৈ আছে। এতিয়া আগতকৈ আৰু একেবাৰে ডেমেজেই হৈ গ'ল। মই ছাৰক জনাইছোঁ কথাটো। ডিপাৰ্টমেণ্টক কি ক'ব আপুনি? আপোনাৰ থকাটো অৱস্থা, এতিয়া বৰ্তমান আপুনি ক'ত থাকে? মই এতিয়া এই আমাৰ চকীদাৰৰ ঘৰতে থাকোঁ, ৰুম এটা লৈ পেলাই। ৰুম এটা লৈ পেলাই। মাহত কিমানকৈ দিয়ে? ভাড়া কিমানকৈ দিয়ে আপুনি? ভাড়া দিওঁ লামচাম। এনে আপুনি ইয়াত চাকৰি কৰি পেলাই হেৰি বেলেগত ৰুম ভাড়া দি পেলাই থাকিবলগীয়া হৈছে, এইটো কি ক'ব আপুনি? ডিপাৰ্টমেণ্টক কি ক'ব? এতিয়া কোৱাৰ্টাৰ এটা দিলে ভাল হয়। এনে কৈছে নে নাই? কৈছোঁ। কেতিয়া দিব কৈছে? এতিয়া আগতে কোৱা হোৱা নাছিলে? কৈছোঁ, কৈছোঁ। জানে, ইয়াতে আমাৰ হায়াৰ অথৰিটিও জানে। এতিয়া কোৱাৰ্টাৰকেইটা যে বেয়া। চাব আহিছে নে নাই? আহিছে, আহিছে। হেৰিটো কোনে? চাব ইন্সপেক্টৰটো কোনে? Baithalangso Police Station kaparlo Satgaon number 2 arong amekar Longki Hanse akorte Karamsing Hanse kedamtang Bhomkuru Arkoi niphai 22 arni hem pen kebarjui pini arni anta hem nangcheleledet ajok akorte atum hem isi manghuprongsi dolo. Kangbodet Karamsing Hanse alangli okpran keme ajok kamatha ajakong ta kom. Kangbodet Karamsing Hanse akorte Longki Hanse pen rat ahonjai along kachiningri padopon. Kangbodet Karamsing Hanse aphan ketheklong bang aling sitame bangso a contact number 7204454418 along nangpachinivek tha pusi kachiningri padopon. Kardom, nelimen Long-e Hanse, neli rong Satgaon number 2, lapen ke PS abang Baithalangso, neli ik chingbodet pini pen nipho lo mate 22 arni pensi alangli hem chevang-ik-edet amatsi madu le theklong bang aling sitame neli contact number along nangbirta-ikvek tha, lapen amen abang ke Karamsing Hanse.